Mój dziadek kiedyś przyszedł do apteki, wpadł i od progu pokazuje tak. Aptekarz się go pyta: dziadku, co tak? Mówię: synek, dej mi dzisiaj 5 tabletek Viagry. Dziadku, czyście zgłupieli, 5 tabletek Viagry. Synek, nie dyskutuj ze mną, przychodzi dzisiaj do mnie 5 pięknych dziołszek, potrzebuje 5 tabletek. Aptekarz nie wiedział, co z nim zrobić, musiał mu sprzedać. Na drugi dzień mój dziadek wpadł do apteki i od drzwi pokazuje tak. Aptekarz go: dziadku, nie gadajcie mi, że dzisiaj potrzebujecie 10 tabletek Viagry. Nie, synek, dzisiaj to ty mi daj krem do róg, bo te wczoraj nie przyszły. Jak ja miał 10 lat, kiedyś Żech przyleciał ze szkoły i opowiadał swojemu dziadkowi: dziadku, wiecie, a my dzisiaj mieli pierwszą lekcję chemii. Nauczycielka miała 2 szklanki z wodą, do jednej nasuła jakiegoś proszku, zamieszała, wsadziła paluszek i ten paluszek stwort. Dziadek dobrze nie dosłyszał go do: Jorguś, powtórz to jeszcze raz. No dziadku, wiecie, my dzisiaj mieli pierwszą lekcję chemii. Nauczycielka miała 2 szklanki z wodą, do jednej nasuła proszku, wsadziła paluszek i ten paluszek stwort. Dziadek go do: Jorguś, ja cię bardzo proszę, przynieś mi choć troszeczkę tego płynu, dostaniesz 20 złotych, będą leżeć na oknie. Na drugi dzień, jak nigdy wcześniej, rano Żech wcześniej wstał, poleciał do szkoły, potknął się do kancelarii, ulał tego płynu, dziadkowi po południu dał, dziadek elegancko wieczór zużył, na następny dzień idę patrzeć na te okno, zamiast 20 leży 100. Wziąć, nie wziąć, ale dziadek go dał, pieniądze będą leżeć, wziąłech ta 100, po południu zaś się spotykamy i go dał: dziadku, wiecie, ale tam nie było 20 zł i no 100. A dziadek go dał: Jorguś, cicho być, cicho być. Reszta było od babki.